Halo guys, assalamualaikum. Kembali lagi di channel aku, Sofia Nur Fadila. Seperti biasa, di sini aku mau sharing-sharing lagi nih guys. Nah jadi sebelumnya tuh ada yang nanya ke aku kayak gini nih guys. Nah, jadi intinya gimana sih etika batuk dan bersin itu? Nah, sehingga di video kali ini aku mau sharing ke kalian gimana sih etika bersin dan batuk itu. Nah, jadi sebelumnya batuk dan bersin itu apa sih? Nah, batuk dan bersin itu merupakan suatu mekanisme tubuh kita untuk mengeluarkan benda asing dari saluran pernafasan kita. Nah, benda asing itu bisa apa aja sih? Yaitu bisa debu, kemudian juga virus ataupun bakteri. Nah, dimana misalnya kita sakit nih, kita pasti bakal bersin dan batuk. Nah, saat bersin dan batuk itu nanti kita bisa mengeluarkan atau melepaskan banyak sekali virus ataupun bakteri, bisa ribuan bahkan jutaan ke udara bebas. Nah, di saat yang bersamaan udara di sekitar kita berarti bakal terkontaminasi kan. Nah, nanti tuh bisa dihirup sama orang-orang yang di sekitar kita, sehingga nanti mereka bisa tertular oleh penyakit kita gitu. Sehingga untuk menghindari hal tersebut sangat penting untuk melakukan etika bersin dan batuk. Nah, jadi etika bersin dan batuk itu apa sih? Nah, etika bersin dan batuk itu merupakan suatu tata cara bersin atau batuk yang baik dan benar. Nah, caranya seperti apa? Jadi, ketika kita merasa ingin batuk ataupun bersin, nah, kita harus menyiapkan tisu. Nah, jadi sebelum kita batuk dan bersin, kita siapkan tisu terlebih dahulu untuk menutupi hidung dan mulut kita. Gitu. Nah, kemudian nanti selain pakai tisu juga bisa pakai sarung tangan ya. Nah, kalau misalnya udah nih, kita buang tisunya ke tempat sampah. Nah, kemudian kalau misalnya menggunakan sarung tangan, kita bisa mencucinya kayak gitu. Nah, kemudian kalau misalnya kita nggak ada tisu, nah kita bisa menggunakan lengan atas bagian dalam kita. Jadi kita mau bersin atau batuk, kita bisa haci gitu. Nah, atau juga bisa menggunakan masker kalau misalnya kita lagi sakit. Jadi kalau kita lagi batuk dan bersin, kita bisa pakai masker. Nah, kalau misalnya kalian mau tahu gimana cara penggunaan masker yang baik dan benar, kalian bisa tonton video ini ya guys. Nah, kemudian setelah batuk dan bersin, kita harus mencuci tangan. Bisa menggunakan sabun, yaitu dan air mengalir selama 20 detik, ataupun cairan berbasis alkohol dimana alkoholnya itu 60% kayak gitu. Kemudian kita juga tidak boleh membuang ludah ataupun dahak sembarangan ya guys. Nah, selanjutnya ada beberapa hal yang tidak boleh kita lakukan selama kita bersin dan batuk. Nah, yang pertama, kita tidak boleh bersin dan batuk tanpa ditutupi. Misalnya haci gitu. Jadi kayak gak boleh itu, karena itu bisa menyebar luaskan kemana-mana gitu. Jadi harus ditutup, tadi bisa pakai tisu, sapu tangan, ataupun pakai lengan. Dan gak boleh menutup batuk dan bersin menggunakan tangan kayak gini ataupun kayak gini, itu gak boleh, karena tangan ini merupakan agen penyebar penyakit terbaik. Karena misalnya kalau kita batuk dan bersin menggunakan tangan, nah kita tuh kayak bisa megang apapun, apalagi kalau kita lupa untuk mencuci tangan. Nah, sehingga nanti kita bisa menyebarkan virus ataupun bakteri itu kemana-mana, sehingga nggak boleh pakai tangan ataupun dengan mengepalkan tangan. Jadi intinya ketika bersin dan batuk, kita tuh harus menutup hidung dan mulut gitu, agar mencegah bakteri atau virus tuh kemana-mana, dan menjaga tangan tetap bersih. Tujuannya yaitu untuk mencegah penularan penyakit pernafasan yang serius. Nah, ingat ya guys, etika batuk dan bersin ini tuh tidak hanya untuk mencegah penularan penyakit COVID. Jadi ingat tadi, penyakit pernafasan. Jadi bukan cuma COVID, tapi juga bisa penyakit misalnya tuberkulosis atau penyakit TB, kemudian juga batuk kerjan ataupun influenza kayak gitu. Nah, sebenarnya selain dari batuk ataupun bersin, nah virus itu kayak bisa ataupun bakteri bisa ditularkan melalui saat kita berbicara. Jadi sebaiknya kalau misalnya kita emang lagi sakit, kita pakai masker aja, lebih aman kayak gitu. Kemudian juga bisa dari kita memegang-megang tangan atau sekitaran hidung dan mulut. Nah, dimana sebelumnya kita udah memegang
tangan yang memang sudah terkontaminasi bakteri ataupun virus kayak gitu. Selain itu, untuk mencegah penularan penyakit pernafasan, kita juga bisa menghindari orang-orang yang memang sedang sakit itu. Misalnya kita lihat orang yang kayaknya tuh batuk-batuk, nah kita bisa menghindari. Dan kita juga harus tahu diri kalau misalnya kita sakit, kita usahakan untuk menghindari kerumunan kayak gitu agar tidak menularkan. Nah, mungkin cukup sekian sharing dari aku. Semoga bermanfaat. Kalau memang kalian rasa video ini bermanfaat, kalian like and share ke teman kalian biar mereka juga tahu nih kalau misalnya kita batuk ataupun bersin, kita harus melakukan etika batuk dan bersin agar kita tidak menularkan penyakit kepada orang lain. Kemudian jangan lupa subscribe ya, karena aku bakal sharing-sharing lagi seputar info kesehatan di channel YouTube aku ini. Nah, sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah, see you in my next video.